Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jam tangan. Malu ganti popok. Sini, kata malu jahitan sunat lu belum kering. Dia panggil yang bener apa jinnya ah? Halo jin Cina. Free call ya, free call. Oh iya, jangan dong ah. Emang? Yaudah dia langsung. Jin Cina datang ke kemari. Sini, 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 sini. Yang datang kok jin Cina? Yang datang kok jin Cina? Kan pakai ampun Cina. Oh iya. Wih. Hanya, hanya. Ayo, ayo. Tadi. Tangan oe mana? Di sini. Gak boleh gitu. Lo orang ngapain ganggu-ganggu oe? Oh, nggak ada yang ganggu. Emang oe lagi masang wifi di candi. Buat apa? Biar nanti bisa internetan main COC. Jin main COC. Ini jin ini punya kekuatan. Wah, apa? Coba tunjukin kehebatan. Coba. Hanya lo punya nama pasti Dapa. Lo lahir Jakarta. Umur 25. Golongan darah A. Iya. Sakti nih. Tentu tidak. Oe nemu KTP lo di depan. Malu ya. Yang bener dong, tunjukin kekuatannya. Ah, bisa nggak nih baca pikiran? Oe bisa baca nasib seseorang dari matanya. Oh, itu telinga. Mata di sini. Mata di sini. Baca dong. Kenapa? Ada Oe kebahagiaan? ngeliat sesuatu di mata Jo. Kesedihan atau kebahagiaan? Ah, oe liat belek. Jangan diomongin. Jangan diomongin. Jangan diomongin. Ini bukan belek. Apa? Semen. Pakai di Oke, ini baru jin yang pertama. Oh. Oke, jin boleh duduk dulu. Duduk. Jin istirahat. Masukin koin biar goyang. Nah, ntar dulu. Pegang, pegang dulu, pegang. Jinnya nggak sakti nih. Ah, ntar dulu. Wah. Panggil. Kita panggil jinnya ya. Yaudah panggil. Ya. Udah selesai. Udah selesai. Hah? Apaan datang kayak gitu doang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jam tangan. Jamaah Pak Ustadz. Jamaah, Pak Ustadz. Jamaah Ustadz Maulana. Aneh jin dari Arab. Oh. Apaan jin begini? Jin dari Arab aneh. Biasa aja penampilannya. Ya penampilan boleh biasa aja, tapi dalamnya dong. Sakti. Kosong. Elah, Gini, aneh pernah ngebantu pesulap dari luar negeri mindahin patung Liberty. Namanya itu David Koramil. Namanya David Copperfield. Ah, so tahu ente. Yang ngebantu siapa? Ente. Ah, iya, aneh yang bener. Ye, ye, ye. Siapa nama pesulapnya? David Koramil. Salah ya. Ah, David Copperfield. So tahu ente. Ente so tahu ente. Ah. Apaan lo? Boleh, boleh. Pokoknya saya nggak mau tahu ya. Candi harus sudah selesai. Ah, tenang. Wih, wih. Wah, ada jinnya masuk. Apaan? Hidup. Ini tongkat sakti. Wih. Ini tongkat bukan sembarang tongkat. Cakep. Ini tongkat beli di Tanah Abang. Artinya? Ini tongkat bukan sembarang tongkat. Cakep. Ini tongkat beli Tanah Abang. Artinya? Nggak ada artinya, ini mau ngasih tahu. Ada apa yang manggil-manggil aneh? Jadi gini, candi harus udah selesai ya sebelum matahari nongol. Matahari nongol? Iya. Tenang, matahari nongol pasti ngasih diskon. Itu matahari baju. Beda. Pokoknya tenang. Sesat. Candi bakalan kita berdua beresin, ya gak Jin? Iya. Oh, oke. Oke doang dari tadi. Jin, Iya, ya, ini Pak. kita balik lagi ke tempat kerja. Ayo. Wih, ini mau ngapain ini? Wih. Kita terbang. Wih. 1, 2, 3. Ah, Masih ada. Masih ada. Maaf, cuaca lagi jelek, nggak boleh terbang. Pesawat kan. Melanjutkan pekerjaannya, membangun candi. Ini mau ngilang nih. Mau ikut gak? Sini. Mau ikut gak? Mau ngilang nih. Lagi. Nah, Ayo. ya. Aneh mau ngilang. Ah. 1, 2, 3. Nggak bisa. Bisa. Kelebihan ini nggak bisa over. Ceritanya hilang. Oh enggak. Ceritanya hilang. Nggak bisa hilang. Kita kan jin, bukan terdakwa. Nggak bisa hilang. Jangan. Silakan. Ya, hitung-hitung. Lama masuklah Loro Jonggrang beserta sang ibunya. Maaf, Roro Jonggrang ngajak ini jalan-jalan. Jam begini. Jaga tuh mulut ya. Kasih satpam nih. Ini nggak boleh, ini kan calon mertua ya nggak? Ih, sombong banget. Ini Ratu? Iya. Oh maaf ya Ratu. Jangan pegang-pegang. Jangan pegang-pegang. Ratu yang pegang-pegang. Gatel. Kenapa nyarinya agak mancungan dikit biar nanti kalau punya anak sedih banget lalu Mi. Bagaimana? Candinya sudah selesai? Itu alasan gampang, bentar lagi juga selesai. Yang penting kita akan nikah. Candinya udah mau kelar nih. Wah, iya. Oke. Ya udah, Ayah mau pergi dulu. Ya, sebelum pergi minggir dulu deh. Ayah supaya mami nggak galau. Nih, Woi. kasih kartu. Waduh, kartu buat belanja. Main gaplek. Ya udah, Ayah pergi dulu mau neraktir Panglima. Wih, di restoran mahal. Di kondangan. Sana deh, sana deh. Pamit deh. Tak lama setelah mereka keluar masuklah dayang kerajaan yang membawa kabar yang mencengangkan. Tenang aja udah. Gak bakal bisa. Udah. Ada-ada aja ya. Untung DJ-nya ganteng. DJ ganteng juga nggak mau sama lu. GR banget sih. Udah. Ada apa? Nih, Ai kesini mau ngasih tahu. Mau ngasih tahu? Kalau candi-candi udah hampir selesai. Oh my God! Oh my God aja, nggak usah ditambahin. Kenapa kok bisa? Iya, soalnya dia dibantu sama jin. Dibantu sama jin, kenapa jinnya nggak kamu usir? Ya, cara ngusirnya gimana? Ya, tibang jin, panggil aja Kang Permak. Beneran, ini Iya, itu celana jeans. Mana Kin? Jis. Apakah benar candi-candi tersebut sudah akan selesai dan berhasilkah misi Bondowoso menikahi Roro Jonggrang tetap di Teater Tawa? Kini kita sudah berada di lokasi pembangunan 1000 candi. Nampak hampir seluruh candi sudah jadi, tinggal satu candi yang belum jadi. Kenapa dia belum jadi? Apa harganya nggak cocok? Penasaran dengan cerita selanjutnya? Nyok, kita pantengin aja, nyok.